Señora Minister, duna mi bo prome impresion. Bo ta aki na ves cuarto pa shete na School Martinez de Porres. Conta mi bo prome experiencia. Sí, e ta un situacion hopi lamentabel. Caminda bo ta mira cu hende a pone pa nos a kima, dus pone deliberadamente pa kima scol. Pasobra nos no por bisa nan kima klas. E intenshon ta pa e skol a kima. Pues e manera ku a hasié, e dak, plafòn, tur kos a kue kandela i si el a sigui si no a yega lié, nos situashon lo ta hopi mas lamentabel ku e ta awor aki. Awor aki nos tin un lokal ku ta kompletamente destruí, tantu kompiuter, material edukativo, material ku jefrounan a dòrna den klas, mobulario, muraya, fèrf, Plafon tur kos ta dañá, anto e ta un gasto hopi hopi grandi. Tin tres otro lokal tambe tin daño asini, pero esaki ta kompletamente dañá i kasi nos tin ku bisa pretu di huma, dus nos por imaginá nos mes si e ta pretu di huma ta kuantu e kandela tabata. Anto si el a plama den e otro lokalnan via plafon ku dak, e ta situashon Sumamente lamentabel si. Asina ki mes nos a bisa e daño ta hopi grandi ku mobulario ku bo tin ku bai buska. Haña mobulario bo tin ku bai sòru pa pa e reparashon tuma lugá. Anto pa e reparashon nos a bisa ku e e lokual e daño ku ta hasi na e imágen di skol e e personal ku ta bin haña nan situashon di lokal asina i kabes di skol nan ta tumando e situashon si un tiki trankil pero bo sa ku e tin daño pasobra nan a dòrna pa drecha e ambiente edukativo pa habri un aña di skol ku hopi vibrashon positivo i pa den promé ku un siman pa haña un situashon asina aki. E ta hopi lamentabel ku tin hende ta kana rònt ta pensa i pa hasi tipo di aktonan asina. Dus un hende ku a hasié pasobra el a pensa vários bia. Anto esei ta daño. Ken ta kana rònt di bo ta pensa e kosnan ei te pa nan hasié finalmente. Hasié djaluna no a logra bin bèk deliberadamente determinante pa e logra. Anto el a logra, lastimamente si. Nos ta spera ku si e mira e imagennan ku sali ku por duele ku e tambe sigui hasi e daño aki na skol i niun otro skol ni niun kaminda mas den nos komunidat pasobra ta un daño na nos pais, daño na nos hobennan ku tin gana di sigui siña, sigui siña pa nan konstruí nan bida. E ta hasi un daño hopi grandi gastonan finansiero tambe ku por ta un hende ku ta hasi algu asina i no ta para ketu kuantu e daño ta ku e ta kousa aki den un situashon asina aki. Nos ta spera ku remordimiento lo traha riba dje i e ta stòp ku e tipo di aktonan asina aki. So ta hopi hopi lamentabel.